Hola chicos y chicas de YouTube, ¿cómo están el día de hoy? Bien, espero que muy bien. Hoy les traigo una muy buena sorpresa. ¿Quieren saber qué es? Un squishy y un slime. Primero, yo opino que abramos el squishy. A ver. Esperen. Este yo ya lo había abierto porque tenía tanta emoción que lo abrí. Este huele a galleta. Huele a galleta este squishy. Miren. Bueno, ya que ya les enseñé el squishy, ahora vamos a abrir el slime. Uy, ya quieren saber cómo estará el slime, ¿verdad? Hay que guardar un poco de paciencia porque aquí tengo nuestro invitado, el mejor de todos, el slime. Miren, este lo acabo de comprar hace un rato en el tianguis. Este se estira bastante. Bastante se estira